Assalamu alaikum. Aijja 1 tarík Marec 2025, cónibaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surki ókkol. Mongdur elakat abáro militari sorkare bum hámla goijjé dé yíanoré zana giyé. Mrao u mazé, Jolsar mazé Mog bagi lidar ókkol zaiyóre héndilla ápe gorédde yíanoré zana giyé. Mongdur elakattún oinno zagat zaiyóre asóro loiyé dé musúlman ókkol nizor elakat firi nofarédde yíanoré zana giyé. Ekka fot Mogor gór ókkol musúlmanoré militari sorkare besi féler hoiyóre héndilla búl hóbor ekkán socel midiyar mazé bairal óiye dé yíanoré zana giyé. Militari sorkare pablik ókkolóre mari féladde yíanolla bóli Cinaye mazkánttu tíyaiyóre militari ar Mog bagillói Cinar mazé mitin goríbou dé yíanoré zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré bidiyuwaré céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mondur elakat goto hailla raitor 12tar íkka militari sorkare zet filin loi aiyóre dhoóñr dhoóñr duwá bum félaiyé dé yíanoré zana giyé. E bum félonor karone ki hóti óiye, manúic hodún moijjé, héndilla hozon gáil óiye, e riport yían aij foijjonto bála gorí zana noza. Mrao u mazé musúlman ókkolé modorasár mazé jolsa goríyoré héndilla modorasár maiyafuain morotfuain ókkolóre héndilla hádiya ókkol, héndilla sú ókkol dedde héçe Mog bagi ar ULA r lidar ókkol zaiyóre musúlman ókkolóre ápe gorédde yíanoré zana giyé. Mongdu toónor elakattún Rohingya musúlman ókkol Mog bagi militari loráir karone gañor mazé zaiyóre asóro loiyé dé hítara nizor elakat aái nofarédde main bumor dhor ar héndilla zeçé asé héçe hána faní héndilla sáwan neri loi becá-becí kákkek gorédde yíanoré zana. Hétolla bóli duniyair insaniyotor dhái ókkolor hañsé insaniyotor modotor aros goríyoré Mog bagir hañsé aros goijjé dé ítarar elakar mazé ze main bumgín gaijjé asé héndilla militari sorkare félai giyói dé dhoóñr dhoóñr ostro héndilla bum ókkolóre tulí loi félaiyóre toratorittú toratori nizor zagat wafes firi zaibolla aros goijjé dé yíanoré zana giyé. Kissú hóraf maincé Mog ar musúlmanor bútore ekkán fozzat toiyari goríbolla militari sorkare héndilla aikka fot asé dé Mog farattún Mogor gór ókkolóre musúlmanoré besi féler hoiyóre ekkán búl hóbor socel midiyar mazé becá-becí bairal goijjé. Ziyánor dara aikka fot asé dé Rohingya musúlman ar Mogor dormiyanor mazé becá-becí hoijja fozzat óibo dé yían dahá zar. Héçe aró leikké dé ze górgín ekkán 800 lak héndilla 1300 lak foijjonto dam diyoré militari sorkare musúlman ókkolóre besedde yíanoré zana giyé. Mog bagi militari loráই cúru óiye dé yá óite aij foijjonto bena hosúr pablik ókkolóre militari sorkare dóri dóri héndilla guli gorér, héndilla fura dedde ar firing loiyóre hámla goríyoré pablik ókkol mari féler ar pablikor gór bari ókkol fura dedde yíanolla bóli Cina sorkare mazóttu tíyaiyóre duni dhaire héndilla milamil óibolla Cinar decót Yuniprene hóde yíanor mazé Kumang Town hóde yíanor mazé uggúa militari sorkar ar Mog bagir uggúa mitin dhaikké dé yíanoré zana giyé. Héndilla Mog bagi siyasotdar ar Bormar boro boro siyasotdar ókkolé sinta gorédde mitin kamiyabi noóibo dé yíanoré sinta gorér. Héndilla Arkanot asé dé Rohingya musúlman ar Arkanot asé dé oinno zati ókkolor mumor zindigilla becá-becí hóufot asé dé yíanoré zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenel uare sabskraib goríyoré bidiyuwaré céar goríbolla beggúlunore aros gorá. Assalamu alaikum.